tere, oleme tulnud laivi. Selle aasta viimane, et 31. detsember sattus täpselt niimoodi, et siis viimase podcasti peame tegema täna. Et tulin selle jaoks spetsiaalselt kontorisse ja joon teed siin ja vaatan aknast välja ja mõtlen, et päris ilus ilm on aastavahetuseks. Lumi on ka maas, mis on üli tore. Aga millest täna räägime on siis, võtan kokku 5 põhilist müüti, natuke kindlasti räägin mingeid muid mõtteid ka. Mingi trendi teema mul oli siin mõttes, et mis ma ise tunnetan, mis oli viimase aja selline muutuv trend natukene kinnisvaras. Aga enne kõik loopargi, et mul on loopargi arendusmüügis Loo Alevikus, meil on seal üksjagu huvilisi, ootavad seda, et korterid valmiks ja siis on inimesed valmis otsustama, kuna väikearendajatega on kahjuks see, et inimesed paberil nii väga julge osta, kui tahavad ikkagi näha ja katsuda. Tegelikult ega see on uusarenduses täpselt samamoodi, et inimesed tahavad natuke rohkem tunnetada. Hakkab uni peale tulema juba, peab kiirelt magama minema. Igatahes ja loopargi.ee Loo Alevikus 9 katuse korterit, minge vaadake. 15. jaanuar teen seal uue kliendipäeva, on mõned inimesed juba registreerinud ja ootavad, et saaks tulla läbi. Ja mõned investorid, kes ostavad enne investeerimiseks. Mis seal on eripära, mis on seal äge, on see, et seal on 3-meetrised laed, et katuse korterisse on minu arust hästi oluline. Ja suuremad põrandapinnad kui müüdavad ruutmeetrid. Ja miks? Sellepärast, et katuse kaldeid jätavad siis 1,6 pealt, on ju, nii nagu kõik juba teavad, ma olen seda nii palju rääkinud. Et kui pole veel näinud ja samas midagi ägedat otsid ja tahaks raha parkida, siis ma arvan, et raha parkimine ja investeerimine selles mõttes seal tasuks ennast ära. Aga lõpuks ma ei anna ühtegi nõuannet, on ju. Et ise teete oma otsused. Aga millest ma täna siis kokkuvõttelt teemat tahtsin võtta on hästi lihtne. Et 5 müüti, mida kinnisvaras kummutada. Ja esimene sellest on siis see, et kinnisvara hinnad alati ainult tõusevad. Et ma olen selle väitega nagu ühtepidi nõus ja ühtepidi ei ole. Aga ma ajas olen kogu aeg seda rääkinud, et kui me räägime intervallist 15 aastat, 20 aastat, siis just kui kinnisvara hinnad alati tõusevad. Nüüd kui me räägime lühematest perioodidest, näiteks 3-5 aastat, siis seal võib juhtuda selliseid asju, kui te ostate oma kinnisvara investeeringu mõttes. Et kodu ostmist täna ärme investeeringuks pea, sellepärast, et see on selline hoomamata asi, et seda pole nii väga mõtet investeeringuna ainult nagu võtta. Aga mis ma sellega öelda tahan on see siis, et meil on olnud olukordi, kus inimesed ostavad täpselt tipust ja siis juhtub mingi selline asi, et hinnad hakkavad täiega rallima allapoole ja neil tekib vajadus müüa ja tegelikult see on ostetudki investeeringuks. Hea näide võib olla viimane on see, et üks minu klient ostis ühe korteri üürile andmiseks kunagi 2-3 aastat tagasi ja me müüsime selle täna tegelikult see aasta siis maha natuke odavamalt, kui ta selle ostis ja pluss see, et tegelikult Euribor rallis siin vahepeal üürihinnad tulid allapoole ehk siis kõik halb jooksis kokku ja tegelikult ta maksis selle korteri pealt iga kuuga nagu peale üüri, sellepärast et lihtsalt üürihind ei olnud nii palju, et tasuks ka laenumaksed ja intressimaksed ära. Ja lõpuks oligi see tegelikult halb investeering, aga see ei olnud mingi suur loss, aga see oli õppetund, aga samas kui ta ei oleks pidanud seda müüma, siis on väga lihtne, kui ta oleks seda tänaseni, ütleme veel 2 aastat hoiaks, 2-3 aastat hoiaks, siis see kindlasti nagu kapitaligeenina tasuks ära. Ja üürihinnad, ja kuna Euribor on alla tulnud, siis võib-olla maksaks ka täna nii-öelda üürihind laenumaksed kinni. Aga jah, seda tuleks arutada, aga suures plaanis nii on. Et see on nagu see kõige põhilisem teema, miks mõnikord tasub nagu läbi kalkuleerida, et sul ei tekiks see vajadus, et sa pead kinnisvara järsku müüma hakkama siis, kui turul on näiteks mingi langusperiood tulemas. Seda ei saa prognoosida, aga sellegi poolest, et see on ohtlik teema, millega tegeleda. Nii et üks sukene müüt, et kinnisvara hinnad alati tõusevad, long term, yes, 10-15 aastat, ütleme tegelikult isegi 7-15 aastat sinna vahemikku. Aga kui ostate lühemaks ajaks kokkuvõtlikult, siis on ohtlik mäng selles osas, et võib saada mööda pükse. Teine müüt
uus arendus on alati parem investeering kui vanem kinnisvara, et ma panin endale nüüd siia kirja, et siis ma suudaksin nagu ilusti järje peal olla. Me oleme näinud seda, et tegelikult see on nagu erinevad asjad, et ei ole ühte õiget ja vale, aga mida ma olen näinud ja mida ise tean, on praktikas see, et turud käivad niikuinii üles-alla, aga selles mõttes, et oluline on nagu mõista seda, ma panin siin endale mõne märksõna ka, et kui ehitatakse uusarenduses, võrdleme näiteks uusarendust ja vana ja teise järgu korterit, mis ei pea olema vana, vaid see võib olla 5-10 aastat vana, mis kinnisvara mõistes on ka tegelikult praktiliselt nagu uus selleks, et seal on samad tehnilised lahendused, samad asjad. Et lihtsalt kui tehakse mingit linnakut etapi kaupa, siis seal on esimesse etappi alati mõistlik osta, sellepärast et ajas aastatega, kui need etapid järjest valmivad, siis tegelikult on reaalne see, et arendaja ise tõstab piirkonnas hinda, müüb järgmiseid aina kallimalt, kui esimesed on edukalt müüdud ja tegelikult olles esimeses etapis nagu ostnud siis näiteks kinnisvara endale korteri mingisuguse, siis on hästi suur tõenäosus, et see kapitali gain on väga hea. Aga me oleme näinud ka olukordi, kus tegelikult sa ostad vanas majas, vanemas majas ja kui üldine turutõus on ikkagist tõusev trend on hinnakasv, siis mõnes piirkonnas võib olla ka see, et sa saad tegelikult ka vanades majades väga hea kapitali gaini. Olen seda ise kogenud isiklikult, et ja saanud parema tootluse näiteks kui mõnes uusarenduses lihtsalt sellepärast, et aga see ongi see, et olenevalt kus piirkonnas sa tegutsed, et hästi oluline on see, et kui sa oled kesklinnas või sa oled Tallinnast natuke väljas äärealadel, et need piirkonniti hästi palju erinevad ja lõpuks tegelikult igaüks peab ise lihtsalt otsustama, mis piirkonnas sa siis olla tahad. Et ei olegi seda, et üks ja ainus õige piirkond ja siis nii ongi. Et see mängib hästi suurt rolli. Ja kui neid otsuseid teha, siis tegelikult tulebki pigem teha see otsus selliselt, et mis on need tegurid, mis selle hinna võiksid nagu üles viia. Et üks ongi see, et kui uusarendus tehakse, siis need etapid ehitamine, see viib seda hinda kindlasti üles. Näiteks Kalaranna võib-olla on hea näide sellest, et esimesi korterid sai seal väga mõistliku hinnaga. Kui kunagi Kalarannat ehitama hakati vastu seal mere ääres, kes teab, on ju, linnalli kõrval. Ja nüüd täna, kui sa vaatad neid korteri ruutmeetri hindasid, siis need on justkui tunduvad kosmoses. Ja samas sinna nagu juurde ei teki neid liiga palju enam, siis tähendab seda, et see piirkonna hinnatase nagu stabiliseerub natukeseks ajaks rahulikumaks. Et kogu turg hakkab üldiselt nii-öelda koos mängima. Et aga kui sa võtad üksiku maja, üksiku mingi, ma ei tea, Mustamäel näiteks ühe 5-kordse maja, siis kõige parem kapitali kasv on ikkagi sellel juhul ainult, kui sa suudad selle osta võimalikult kehvas seisukorras, hästi hinda alla kaubelda ja teha seal korralik remont ja sellest tulenevalt sa saad selle kapitali gaini ja tegelikult rohkem seda hinda nagu praktiliselt miski ei mõjuta, ainult siis sellel juhul, kui üldine turg või see kinnisvara hinnatõus hakkab jälle rallima. Mis tegelikult, mis ma ise nagu kinnisvara hindadest täna üldiselt nagu näen, on see, et 2026 võib-olla toob natukene rohkem positiivseid noote, kui siin mõned asjad maailma mõttes nagu ära lahenevad ja mis on üks hea näide lihtsalt kindlasti on see, et tegelikult USA hakkab raha trükkima, kindlasti teeb seda ühel hetkel ka Euroopa. See on nagu ilmne näide sellele, et kinnisvara hinnad ühel hetkel justkui hakkavad jälle natukene ülesse poole liikuma, aga see ei käi kindlasti päevadega, et kui rahatrükk hakkab pihta, siis see tuleb sellise pooleaastase 4-6 kuuse intervallise järelmõjuna. Et see on üks indikaator kindlasti, jah, aga see tõstab jälle inflatsiooni ja tegelikult kui sinna peensusteni minna, siis ma ei hakka sinna ronima praegu, aga et kinnisvara hinnatõus ja alalt hinnatõus, et see tegelikult on justkui väärtuse hoidmine, selleks, et inflatsioon on hästi kõrge, aga ikkagi see kapitali gain ja see, kes seekord koroona ajal siin viimased 5 aastat on kinnisvara olnud, siis nemad on kindlasti saanud maitsta väga-väga häid kinnisvara hinnatõuse. Võib-olla kõige parem näide on see, et üks seesama arendus, kus ma ise täna elan Raemõisa Retera arenduses on niimoodi, et seal kunagi, kui esimene etapp välja tuli, 2-toalised maksid circa 75-80 000, siis täna müüakse seal 140-150 000, et see on reaalsus 2-toalised, et uus arendus. Ja see ongi selleks, et seal on etapid ja siis pluss oli veel suur kinnisvara hinnaralli vahepeal, hinnad tõusid täie lauluga.
ja need, kes seal sellel ajal ostsid, on kindlasti tegid väga õigeid otsuseid, et cheers selle peale. Aga jaa, kinnisvara müüt on see täielik, et hinnad kogu aeg justkui tõusevad, et seda on ainult pikas perspektiivis, et ei ole sellist asja nagu, et kogu aeg tõuseks igal ajahetkel. Kolmas müüt, kinnisvara vahendaja kasutamine on alati liiga kallis ja mõttetu, et see on niisugune surematu teema, et kas kasutada maaklerit või mitte. Omalt poolt oskan kindlasti välja tuua selle, et kinnisvara maakleri kasutamine kui minu kasutamine on väga mõistlik tegevus. Turu peal näen väga palju sellist anomaaliat, kus tegelikult ka tegusad inimesed, kes iga päev natukene võib-olla on kinnisvara juures, siis aga samas kui see maht on hästi väike, et siin ongi võib-olla hea paralleel tuua, et kui see maht on hästi väike, kui sa oled kinnisvara arendaja, teed sadu korterit, siis sul kindlasti on väga hea turutunnetus tekib. Aga kui sa iga päev fildi peal tegelikult ei ole ja tegeled 1-2 korteriga ja müüd aastas siis korra 1 korteri või 2, siis tegelikult see turutunnetus otseselt puudub, et mida klient otsib, mida ta hindab ja sul jääb nagu veidikene võib-olla vajakase. Ja tihti, mis ma veel näen, on siis see, et mida me saame kindlasti nagu kogemusega juurde anda, ongi see turutunnetus, et seda ei saa lihtsalt osta, et sa ei saa seda kuskilt nagu Excelist võtta. Et see on nagu väga suur oluline nüanss, mis muidu jääb nagu saamata. Teine oluline asi on see, et kinnisvara tegutsevatel professionaalsetel maakteritel on kindlasti mingi bürood, mille nimel nad tegutsevad ja büroodel on pankadega väga head koostööd, mis tähendab tegelikult seda, et kui ostja tuleb, siis me saame lobitööna ära teha selle, et me saame ka ostjale teha selle elu pangas suhtlemise esialgu mugavamaks, eriti kui on mingi veidra objektiga tegemist, siis me saame rohkem saata informatsiooni juba panka ette ära, kliendi andmed, et ta saaks teha oma taotlused, ta saab lepingulisi mingisuguseid koostööpartnerite poolt kokku lepitud nii-öelda paremaid tingimusi võib-olla. Ja kõik see lõpuks tegelikult potina mängib nagu mugavus ja kiirus ja läbipaistvus selle tehingusas on nagu palju selgem, et mida me tihti näeme ongi see, et osapooled ei suhtle oma vahel, tehakse lihtsalt mingit tehingut ja lõpuks notari saadakse kokku ja siis tegelikult hakatakse põhimõttelisi asju nagu läbi arutama alles, et see on nagu tegelikult selline hilja nii-öelda, sellega on juba hiljaks jäädud, et seal tasub kindlasti nagu mõelda selle peale, et mida tasub kõike seda enne ära teha, et see on kindlasti üks väärtus, mida me maakleritena samamoodi turu peal teeme ja saame pakkuda, et seda on palju rohkem suhtlust nii-öelda. Ja muidugi hinna kujundamine, et suured rahanumbrid, mida saab võita, et me teame, kus on põhjad, kus on tipud hindade osas. Ja kui mingid läbirääkimised hakkavad, siis me kindlasti teame seda, et me ei müü nagu odavalt kunagi, vaid vastavalt siis turuolukorrale me teeme ja anname omanikule õige sisendi, et ta saaks teha nagu kalkuleeritud otsuse sellest tulenevalt. Et lihtsalt muidu mõned inimesed olen näinud ja kuulnud, et kui nad müüvad üksi, siis tegelikult neil ei ole nagu päris selgelt aru saama, mis on näiteks kinnisvara põhi selles piirkonnas, selles korteril ja emotsiooni pealt annavad liiga palju alla ja tegelikult nad kaotavad sellega raha. Ja on ka vastupidi olukordi, mis on nagu suht tavapärasem, et inimesed tahavad liiga palju raha saada ja siis nende kinnisvara jääb seisma ja tegelikult nad kaotavad aega ja kaotavad ka raha, sest nad maksavad ise kommunaale ja teevad kõike muud. Et mõni kinnisvara lihtsalt tuleb väga-väga selgelt õigesti hinnastada, muidu see lihtsalt ei liigu ja see on hästi oluline osa sellest. Siis järgmiseks müüdiks olen pannud siin üürikinnisvara haldamine on passiivne tulu, et see on investorite maailmas, väikeinvestorite maailmas selline hästi laialt levinud justkui nagu müüt, et tegelikult ma ütlen niimoodi, et kinnisvara investeeringute tegemine rahavoo eesmärgil on minu hinnangul üpris passiivne, kui sa teed seda nagu hästi. Sellepärast, et kui sa teged pikaajalise üüriga, siis kui sa leiad head üürnikud, siis tegelikult on väga lihtne, et sa ei kuule sellest üürnikust midagi. Heaks üürnikuks nimetatakse seda, et pappi tuleb ja rohkem ei tea midagi ja sa ei tahagi teada ja sa ei käi seal uurimas seda korterit, et ma ei tea, iga kuu lähed vaatad, ma olen kuulnud siin turu peal siit-sealt, et mõned omanikud tahavad iga kuu käia ise raha vastu võtta just selle pärast, et tegelikult see on hea põhjus, et sa näed korra oma korterit, et mis seisukorrast on
et sellest tuleks nagu lahti lasta, tehke parem lisakindlustus peale. Arvestage sellega, et kui inimene seal 5 aastat elab, siis korter kulubki ja kui seal midagi drastilist ei ole, siis see on normaalne amortisatsioon, et sa peadki selle, ma ei tea, seinad üle värvima ja võib-olla peale kapi ukse välja vahetama, aga sellega piirdubki ja kui see on nagu veel koledam või kuidagi ära lõhutud, siis tegelikult on selle jaoks leping, kus on nagu selgelt öeldud, et üürnik peab siis selle nagu korvama. aga see on siuke laiem teema, aga tegelikult ma tahan öelda, et kinnisvara on oma olemuselt sellel juhul väga passiivne, kui sa suudad tagada nagu õiged tingimused, normaalsed kinnisvara, kus ei lähe asjad katki, kus ei ole nagu veidraid elanikke. Ma pean siin silmas seda, et kui sa ostad kuhugi Lõime 20 näiteks ühika majja 16 ruuduse korteri, siis sa pead arvestama ka selle kontingendiga, kes seal on naabrid, et need võib tekitada palju probleemi, mis üürnikule ei meeldi. Ja sellest tulenevalt hakkab sul üürnik iga päev helistama, et see kuulab liiga kõvasti muusikat ja see ei õigi ja siin öösel kell 3 tehti mingit lärmi ja et neid asju nagu tasub täna ka tähele panna. Ehk siis kui sa teed valesid otsused selle koha pealt, et sa ei arvesta kõikide nüanssidega, siis võib juhtuda see, et see sinu üürikinnisvara, ükskõik kui palju sul seda on, saab ühel hetkel nagu väga ebameeldivaks selles osas, et sa pead sellega tegelema. Samas kui sul on seda hästi palju, siis sa võid ju vabalt ühe halduri võtta, kes võtab kõiki neid üürnike kõnesid vastu, siis see sinu jaoks on täiesti passiivne, selleks et sina sellega iga päev ise kokku ei puutu ja sinu ajakulu sellest ei ole. Nii et nii on. 5. müüt, lähen siit kiiresti ja järjest läbi. Samas on juba 16 minutit mul siin jutustatud, nii et võtan siis kokku selle 4. et haldamine on suhteliselt, tegelikult üürikinnisvara haldamine minu jaoks väikeinvestorina on ikkagist väga, väga passiivne see, et sa pead, kuna minu töö on niikuinii olla maakler, siis ma võib-olla ei ooma seda ka, kui ma vahepeal tegelen, aga tõesti mul endal on üürnikega suhtlus niimoodi, et korra aastas võib-olla 2 ja tegelikult rohkem polegi, et see ongi nagu see oluline osa. Aga jah, ma ise vaatangi alati üürikinnisvara nagu vaatan alati maja, ma vaatan tegelikult minu jaoks on oluline näiteks see, kas on kortermaja korda tehtud. Ma ei taha olla selles rollis, et seal hakatakse tegema midagi, et mul üks üürikorter oli, siis oli tükk tegemust üürnikul, aga ma jah, ühesõnaga selle ühe korra on seal protsessi läbi elanud, et rohkem võibolla nii väga ei hooliks ja teiseks on see kommunaalmaksete arve nagu tõusis, kuigi mul oli õnneks üürilepingus kokku lepitud ja teada juba, et see tõuseb ja see oli fikseeritud, et kui see tõuseb, siis see üürnik maksab, aga sellegi poolest. Et see nõuab suhtlust ja läbirääkimisoskusi. Ja 5. müüt võib-olla, mida inimesed palju arvavad, et kui teile kinnisvara meeldib ja te tahate midagi osta, kas siis üüriks või investeeringuks, siis tegelikult sul peab olema endal suur algkapital, siis tegelikult mis sul peab olemas olema on soov selle kinnisvaraga tegeleda, selleks et sinu ümber on kindlasti palju inimesi, kellel on raha, kui sul ei ole ja käia nende jutul, olla see julge ja presenteerida siis seda projekti, pane mingid numbrid kirja, tee Excel. Näed, ostame selle hinnaga, remont läheb nii palju, mul on näed siin juba ehitusmeeskond olemas, nende see ehituspakkumine on selline, kommunaalarved on sellised, oodatav tulu on selline, müügihind on selline ja kui ise ei tea, siis tegelikult ongi see, et helista mulle, arutame läbi ja ma saan sulle nõu anda, et mis on need reaalsed numbrid ja tegelikult siis lähed turu pealt, otsid raha, et kui keegi veel ei tea, siis suke äge väljend on olemas FFF, 3 F-i, et Fools, Friends and Family, et neilt kõigilt võib raha küsida ja kindlasti ka pankadelt, kui sul on mingisugused rahavood olemas, siis täna on võimalik täitsa kodulaenu nime alt erinevaid selliseid tooteid saada, ID-laen ja kõik muu, mis on praktiliselt hästi nagu mugavaks tehtud maksegraafiku poole pealt ja need maksegraafikud on võimalik pikaks venitatud, et sa saad osta endale justkui üürikinnisvara võimalikult väikse algkapitaliga. Või siis kui flippamist teha, siis flippamist koos tehes on olulised nüansid võib-olla see, et need rollid ära jagada, et kes mille üle otsustab, et mida ma olen näinud ja kuulnud olen ikka turu pealt on kõige suurem mure tekib siis, kui kõik tahavad korraga ühte diivanit osta ja ühtemoodi erinevalt sisustada ja siis läheb pea nagu lõhki, et ära jagada need rollid, et kes vastutab mille eest ja siis teised, te võite arutada oma vahel, aga lõppotsuse teeb ikkagist nagu see isik, kellel see vastutus on antud. Et see on võib-olla sükene hea mõtteaine.
ja nii need on, nii need 5 punkti müüdi poole pealt ma välja tõin, eks neid müüte on rohkem. Siis teiseks teemaks, mis ma täna tahtsin võib-olla niimoodi pikemalt arutada või arutleda iseendaga siin, selleks, et ma olen ju siin tegelikult üksinda, on ju. Vaatan kogu aeg arvutisse, kuna mul on siin igasugused märked ka endal. On trendid, et mida ma nägin 2025 trendide mõttes, mis on nagu võib-olla juurde tulemas, mis on muutumas kinnisvaras just korteritest rääkides. Siis võib-olla kui majades ka rääkida, mul lihtsalt tuli meelde praegu, siis aina enam ma näen ikkagi siis majade puhul sama asja, et ühekordne maja on palju hinnatum kui kahekordne. Et turul otsivad inimesed ikkagist väga tihti ühekordseid maju ja kui rääkida majadest, siis on hästi, tegelikult ka korteritest, siis täna on suur trend, kuhu kinnisvara liigub, on avarad aknad, suured aknad maast laeni praktiliselt, nii majades kui korterites. Siis toonide mõttes, mis toonide suhtes tegelikult midagi muutunud ei ole, et kinnisvara, ütleme siseviimistluses siiamaani hinnatakse pastelseid toone, kohati natuke julgeid lahendusi, mida ma tegelikult trendina näen, mis on nagu tagasi tulemas, on põhimõtteliselt 90-ndad uues kuues. Mis ma sellega öelda tahan, on see, et ma näen mingeid väikseid mosaiikplaate vannitubades, mingeid erksaid värve, tumerohelisi, tumesinist. Et kui vahepeal oli siuke hästi suured plaadid ja hall ja must ja ütleme seal helehall ja nii edasi, siis täna minnakse jälle tagasi, et üks sein, disain seinasid tehakse hästi palju, siis näiteks vanasti topiti igale poole lagedesse ja seintesse mingit vahtplast kujudega mingisuguseid plaate, siis täna müüakse igast puitplaate, mis pannakse soontega ilusaid, et nendega mängitakse, see on tagasi tulemas trendina. Sektsioonkapid on tagasi tulemas uues kuues, et näevad moodsamad välja, aga kõik see sisseehitatud garderoobid on edasi arenenud nagu, et magamistuppa tehakse sisseehitatud laudasid, öökappe, mis on kõik ühes nagu tükis, lõpuks ta ongi nagu üks sein on sul nagu kappi täis, et see on tegelikult vanasti olid ka sektsioonid ja siis oli voodi seal vahel ja siis olid mingi öökapid ja mingi stuff, et see on minu arust naljakas ja seda tegelikult nagu justkui hinnatakse ja see inimestele meeldib sisustuselemendina, et tegelikult maksavad palju raha, aga ütlen ausalt, et mulle isiklikult see ei meeldi, minu arust on see üledimensioneerimine ja tulevikus see ongi see, et kui see nii-öelda aegub, siis see nagu näeb päris nagu jube välja, et aga samas igaühel erinev maitse üle ei vaielda, vaid kakeldakse, on ju. Ja oluline ongi see trendi poole pealt, mis ma näen siis, et aina rohkem tahetakse korteri tubasid ära sisustada, nii ära sisustada, et noh, kõik on sisustatud niimoodi, et nagu iga sein on nagu mingi kuidagi funktsiooniga mingi kappe ja nurkasid täis, et ja ka olen näinud neid, et uued sektsioonid on niimoodi, et need voodid lähevad peitu kapi sisse ja need on kõik tagasi tulemas, mis vanasti olid ka. Et päris huvitav on jälgida seda, et ma olen ise 11 aastat kinnisvara vahendamisega tegelenud ja näinud nagu igasuguseid asju ja näiteks tagasi on tulemas veel trendi mõttes, mis vahepeal oli täiesti kadunud ja nüüd on jälle tagasi, on ümmargused lauad, mul on endale kodus ümmargune laud nüüd, et vahepeal olid kõik ainult kandilised asjad, siis täna ma näen ümmargusi nagu viimistluselemente jälle hästi palju, et vahepeal oli see täiesti kadunud. Aga kes on trendiloojad? Ma ütleks, et tegelikult trendiloojad on ikkagist uusarendajad, kes teevad oma näidiskortereid. Neil on kindlasti palgatud arhitektid ja arhitektid saavad siis seal oma vilju nagu lasta vabaks ja teha, mis nad tahavad ja siis ilmselt kui nad presenteerivad seda hästi ja selle koosluse kõik hästi kokku viivad, siis see ongi see, mis uusi vanu trende loob. Seks, et siin maailmas midagi uut ei ole, kõik on uus vana, on ju. Ja kinnisvara mõttes on täpselt samamoodi, et mingid asjad korduma hakkavad. Seks, et uusi asju eriti nagu välja pole mõeldud. Et see on kõige nagu huvitavam. Ja niimoodi ta on. Muidu 2025 aasta oli, võtame võib-olla aasta kokku ka ja siis tõmbamegi
juhtme seinast välja selleks aastaks, lähme tähistama. Oli väga toimekas siin praegu veel aasta lõpp on isegi selline, et tuleb üht-teist teha, et mingid tehingud lukku lüüa ja läbirääkimised käivad ja siis aitan klientidel pangas laenu saada, selleks nad tahavad ühte vana talumaja ära osta ja kogu aeg mingi action on nii-öelda olemas, et selles mõttes on nagu tore. Ja tegelikult mulle isiklikult mingi numbritest rääkida meeldi, arvan, need olid väga okei. Tegime üksjagu palju tehinguid, ise kõige rohkem meeldejäävam tehingud on need võib-olla, mis olid sellised palju lobitööd vaja teha, kus on mingid puudused nii-öelda ja siis tegelikult me saime nagu tehingud tehtud sellepärast, et me suutsime pangale nagu ära selgitada, et asjad on nii kaugel, paneme mingi klausli sisse, et me saame ikkagi tehingu ära teha, inimesed saavad sisse, kõik on õnnelikud ja tihtipeale tegelikult ongi see, et see 3-4,5 aastat, mis antakse, et need dokumendid näiteks korda teha, siis see on mõistlik aeg ja sellega me oleme arvestanud ja teeme asjad korda ja inimesed saavad tegelikult juba ise kodu kasutama hakata. Võib-olla kõige suurem näide sellest on see, et me müüsime ära kaasomandis olevad 2 korterit, mis olid küll notariaalse kasutuskorraga, üks suur korter oli tehtud 8 korteriks. Saime selle tehingu tegelikult niimoodi edukalt tehtud, et kas oli juba see aasta või see oli eelmine aasta juba. Igatahes see on mul elelikult meeles lihtsalt. See oli ikka eelmine aasta. Või oli 2025 aasta alguses täpselt. Et tegelikult nagu pangad nii väga lihtsalt sinna tegelikult ei taha laenu anda, aga seal tuleb korteriomandid luua ja tegelikult jäigi klausel, et aasta-2 jooksul, kuna see ei sõltu ainult nagu omanikust, luuakse sellest 2 korterist ka korteriomand. Ja seal oli veel see, et kaasomand notariaalse kasutuskorraga, aga eripära oli see, et meil oli EHR-is juba tegelikult need korterid eraldi sisse kantud, mis oli nagu positiivne, et see oli ainuke nagu oluline faktor, mis tegelikult peab olema ehitusregistris olemas, et võib-olla infoks teile head lõpetuseks ka, et kui te müüte mingi kaasomandi kortereid, siis, mis on notariaalse kasutuskorraga, siis mida täna pank näha tahab, on see, et ehitusregistris oleks need 2 ühikut tegelikult eraldi välja toodud, et oleks väga selge nagu ruutmeetrid, plaan, joonis, duši, kõik need asukohad, kas on autoköök, kinnine köök ja edasi, et see töö oleks juba tehtud ja siis need korteriomandid saab luua pärast väga-väga lihtsalt. Vot, see oli 2025 aasta viimane live podcast, tundub, et täna midagi eriti vahepeal kuulajaid oli, mis oli hästi tore ja vaadake järgi, kuulake alati ja ka küsige, sellepärast, et tegelikult ma teen seda live podcasti puhtalt sellepärast, et infot on palju, kui kellelgi on küsimusi, siis siit saab head hüva nõu ja arvet välja kirjuta. Et see on pigem selle jaoks, et lihtsalt jagada teiega mõtteid ja köögi poolt, mis siis kinnisvaras aktuaalselt toimub. Et iga päev on erinev ja iga päev on uued mingisugused väiksed nüansid, millega tuleb tegeleda. Ma arvan, et mu kolleegil on selle aasta kõige parem kinnisvara ja kõige naljakam kinnisvara müügis ja see on meil üks pooleli olev maja kinnistu Luigel, kus omanik hakkas ehitama eramut niimoodi, et ta jättis vana suvila alles ja ehitas suvila ümber juba müürid ja tegi vundamendi ja tagasiteed tegemata, aga ja ehitas esimese korruse seinad juba valmis, aknad ja kõik asjad on olemas ja me müüme seda sellisel kujul, et suvila on seal sees veel ja see on natuke tehtud ka suvila moodi, et seal on jäetud sinna sisse need aknakohad, kus on suvilal aknakohad, et ta näeks välja ja mõte oli siis see, et tegelikult lõhub selle suvila alles siis ära, kui katus on kinni ja aknad on ees ja siis ta saab justkui nagu ühest kohast elab seal sees kogu aeg nii-öelda, et igast pulli tehakse. Täna on see suke tore asi müügis, rooli 4, vaadake kui tahate Luigel ja tegelikult Luige väga hinnatud asukoht, olen seal maju müünud ja seal kui on korralik asi, siis huvi on alati suur ja hinnad on päris kõrged. Ja lõpetuseks võib-olla tahan veel öelda, et Sakus on ägedad kinnistud müügis, et väga ägedad paarismaja kinnistud, kas siis kellegile väikeinvestorile, kes tahab maja valmis teha ja maha müüa või siis
või siis kahele sõbrale, kes tahavad ehitada koos paarismaja ja jagada kulusid ehitamisel, mis on ka hea võimalus võib-olla saada paremat ehitusruutmeetri hinda. Ja vaadake järgi või siis küsige mult otse selleks, et nüüd jaanuaris ma lähen selle projektiga avalikult välja, 6 paarismaja kinnistut seal on, 12 ühikut kokku, tänavad, teed on valmis, kõik on üle antud, selles mõttes on hästi tore. Aga tehke tarku tehinguid ja näeme juba notaris. Tšau!